motion pholo. Laso no confidence motion holo abangke la banghini atum ta to nangklempipo pusi pulo. Hemprek nangklempipo. Seta netum aphan vote nangpi nangpo. Netum aphan nangpehaiji apot. No confidence motion lo pu netum aphan nangpehaiji apot. Vajpayee abang chingkidunlo. Amat Hemprek alar abangke Jayanta Rongpi ke 1 crore sude. Outlook magazine along klangthulo. Klangthulo amatsi netum neplo. Nang Guwahati High Court along nang jongsi laso 1 crore tangka chelongle pulote Guwahati High Court along nang case pinon. Party decision lo ke. Amat alangli abang pihaihedet. Pihaihedet pulote cholonglo. Hala helo isi. Lasi pulote non pada sisi kechimap de nang to ya si. Chin de de lo. Mane Hemprek longle pu party si karnai lo. Amat second ako vang sudang lo. Hala ke Vajpayee. Vajpayee abang chingkide de khayang. Itum pulo chingkidun nangpo la. Epak la da. Vajpayee ke 13 days ho de. 13 days holo bolo ha. 13 days lo. 13 days ho. Laso abangke epak. Jayanta Rongpi le jong pulo hote High Court. Lapen High Court Autonomous State nang selam pipo. Lapen bang kechak atum jokdunlo rengdet puta second term ke. Non puna hala Chhattisgarh ta ho, hala Jharkhand ta ho, hala, ino puji Uttarakhand ta ho. Lahai leader atum ke BJP kali seta bang hala laso kechak pensi Hemprek pipo pusi latum ke vote jokdun. Rengdetlo. Rengdet seta ako aphi abangke bang power chevang thulo atum abangke krekre. Itum ke Jayanta Rongpi pindelo, chebong thurong lo amatsi. Lasi dak si chipulon ke, dak chipulo cheneplo kadokavelo. Lasi neli abangke CPIML pen chi-resign detlo. Pi apotlo pu itum ke CPIML, itum ke Congress aphan chingki ne, itum ke BJP aphan chingki ne. Te neli arjulo de nangli ha CPIML pen ke Prime Minister cholong ma. Non ningkan kep ingkoi angbong. Ningkan hini nangpo, pero ningkan kep ingkoi angbong CPIML atum Indian Prime Minister keplai ma. Kali ke chesong si van nangpo. Chesong si van nangpo pute ko-an monit thi-etlo. Chesong selam mante itum. Chesong si MP MLA hailo te. Hadak ka-bargain dun nangji akam jongsi bargain dunde pulote. Ka-bargain nangji apor ta bargain dunde pulote pusi itum Hemprek along la. MP MLA kethur ke la aphanlo. Sorkar along bargain nangpo, chingki nangpo. Amat chekroikre amatsi neli ke CPIML pen chethan ponglo. Resign det. Amat la neli chethan ahut penang ta ning thilo, chethan-etlo. Than-etlo. Non choman ko tong Doctor Sarsing Terang ke chelo hala ta chethan pongle ko chon pulote neli ta itu delo pung. 2000 ningkan ke sa. Alanglo. Dhorom Sing Teron ta chethan petlo. To lasonsi penang abang chethan-etlo. Amatsi neliphan nangpulelo anke. Nang CPIML pen chethan petlo pu CM longlo. Neli pulo neke CPIML nangpahai ke dele, ASDC nangpahai le. ASDC nangpulote ne je opo. Ta CPIML nangpu ne kroikre. Lasi choman ko Dhorom Sing Teron kado atum aphan non Chandrakanta Terang atum aphan arjulo nangtum pilo pu. Ne sun nangpo ma, sun nangpo ne sunpo. Peacefully ne sunpo, thangkang lo. Eta halaso abangke choman ko pini BJP atum jui pusita halaso ma halaso abangke a choman ko Dhorom Sing Teron la, Chandrakanta abang ali. Latum pen atum abangke nangchethan longle. Neli resignation letter ta chetok alo ya alo seta nangchethan longle. Komatsi neli ta chethan thedetlo si, seta chethan thedetlo pusi no confidence motion vandetlo. Amatsi chibong dun ke party angbong lo pusi no confidence motion vandet nangpo. ASDC lo CPIML lo, choman ko ta ASDC CPIML, Dhorom Sing Teron ta ASDC CPIML, neli ta ASDC CPIML, Holi ta lason thaklo. Ongdung lason lo Delhi ta arung ke. Seta la majority leader atum ke ha Babu Rongpi tong, Dipen Rongpi tong, kado oi ta atum ta pulo, nangli chethan nang. Dak alam kalilo. CPIML kali pule dak CM lo ne pule ke. A logic ave, ground ave. Lake CPIML ticket pen kethur dam ini. Ma ithan the lo ta bang no conference Musalman the lo dak lo nangchibom dolo ke. Lasi kachibom do ta bang ke lake hala Hemprek alam pen. Hemprek alam pen apotsi, Hemprek alam chidir dundedet apotsi, CPIML nang bargain, mane nang badha dun surong apotsi, nelitum CPIML pen neli pen chenglo ke, chi resign lo, chi resign apotsi, dak ke pinelo. Tumi klem ra rap nangne pupe, seta alangtum si, no confidence motion van ma nangthak phup lo. Lasi kechokche ke CPIML, Jayanta Rongpi. Hala helo, alam. Sonni abang ke, non CM ta ningjeje. Publicly chington ke chokche CM sahab. Mane, neli pudelo. Kata isi ke face to face. Kechokche ke, hene mati, hala, kiloma puji. CASCOM. CASCOM ye Congress lo hai. ASDC Hemprek hanu nangpasiksak lo re. ASDC ingkir lo puta nangpudunpo. Police pen katolo pen thurpakpo. Anke nangpudun repo. Anke hala hala volunteer dokok. Dak si kichi chok long pok kala helo. Alangtum jongsi lum kangkir nang dodun joi pulote chibong jok pulote. CM aphan si direct si kolang ni ta putu mati lason la. Lasi neli publicly nangtontelo, seta alam la pulo. Non puthot phrong chethan nang lake. Ningjever kechokche. Lasi nelo, alam ke la, lahelo, alam. Lasi, mane, si boycott ke, boycott pa decision ave nang ta. Seta Hemprek along chibong dunlo. Alangtum sorkar besi kedun. Alangli ta ring solo mati. Chilo sana kurlu ke. Chita son, warkang chor si, ta pi son de. Arnam do poma si, kene thulo. Ekdom police atum athengno si alangtum heli outcry lo. Kas dikom atum Congress a workers atum ke, halaso ASDC aphan ke api ASDC. Police atum pupe. Halatum heli outcry ta. Nopak outcry ta. Lasi Assam government a policy si dak ke Assam government a gunda asonsi nangcheplang lo, itum aphan nangchok nangtheng lo. Dak ke mane aphan mane aphan choklo pute chichokvepo. Hala pensi ning che-oilo, chedamsi chevangvelo. Alam ke lake automatic lo, laso alam ke nangchevang. Mat la Hemprek kehang dak kachetonte pen apotsi, mane dak nangchebongdun apotsi, nangpasiksak-dun apotsi, dak ke kache-boycott ason nangchemandetlo, sai kache-boycott kali. Lahai alamthe ke. Lason alamthe si.